Luc 1:26 te. Yn y 6 mis, anfonwyd yr angel Gabriel gan Dduw I dref yng Galilea o'r enw Nazareth, at Wyryf oedd wedi ei dyweddio I ŵr o'r enw Joseph o dŷ Dafydd. Mair oedd enw'r Wyryf. Aeth yr angel ati a dweud, henffych well, tydi yr un yr rhoddodd Duw ei ffafr iddi. Mae'r arglwydd gyda thi. Ond cythryblwyd hi drwyddi gan ei eiriau, a cheisiodd ddirnad pa fath gyfarchiad allai hwn fod. Medda'r angel wrthi, paid ag ofni Mair oherwydd cefais ffafr gyda Duw, ac wele byddi'n beichiogi yn dy groth ac yn esgor ar fab a gelwi ef Iesu. Bydd hwn yn fawr, a mab y goruchaf y gelwyr ef. Rhydd yr arglwydd Dduw iddo orsedd Dafydd ei dad. Ac fe deyrnasa ar dŷ Jacob am byth, ac ar ei deyrnas ni bydd diwedd. Meddai Mair wrth yr angel, sut y digwydd hyn gan nad wyf yn cael cyfathrach a gŵr? Atebodd yr angel hi, daw'r ysbryd lan arnat a bydd nerth y goruchaf yn dy gysgodi. Am hynny gelwyr y plentyn a genhedlir yn sanctaidd, mab Duw. Ac wele, mae Elizabeth dy berthynas hithau wedi beichiogi ar fab yn ei henaint, a dyma'r 6 mis i'r hon a elwyr yn ddiffrwyth, oherwydd ni bydd dim yn amhosibl gyda Duw. Dywedodd Mair, dyma law forwyn yr arglwydd, bydde di mi yn ôl dy air di, ac aeth yr angel I ffwrdd oddi wrthi. Ar hynny, cychwynodd Mair ac aeth ar frys i'r mynydddir I un o drefi Jwda. Aeth I dŷ Sacharias a chyfarch Elizabeth. Pan glywodd hi gyfarchiad Mair, llamodd y plentyn yn ei chroth, a llanwyd Elizabeth ar ysbryd glân. A llefodd a llais uchel, bendigedig o'i ti ymlith y gwragedd, a bendigedig yw ffrwyth dy groth. Sut y daeth i'm rhannu fod mam fy arglwydd yn dod ataf? Pan glywais dy lais yn fy nghyfarch, dyma'r plentyn yn fy nghroth yn llamu o'r foledd. Gwyn ei byd yr hon a gredodd y cyflawnid yr hyn a lefarwyd wrthi gan yr arglwydd. Ac meddai Mair, y mae fy enaid yn mawrygu yr arglwydd, a gorfoleddodd fy ysbryd yn niw fy ngwaredwr, am iddo ystyried distadledd ei law forwyn. Oherwydd wele, o hyn allan fy mgelwyr yn wynfydedig gan yr holl genedlaethau, oherwydd gwnaeth yr hwn sydd nerthol bethau mawr I mi, a sanctaidd yw ei enw e. Mae ei drigaredd o genhedlaeth I genhedlaeth I rhai sydd yn ei ofni e. Gwnaeth yr ymyster a'i fraich, gwasgarodd yr ai balch ei calon, tynnodd dywysogion oddi ar ei gorseddau, a dyrchafodd yr rhai distadl. Chwythodd yn ewynog a rhoddion, llwythodd yn ewynog a rhoddion, ac anfonodd y cyfoethogion ymaith yn waglaw. Cynorthwyodd ef Israel ei was, gan ddwyn i'w gof ei drigaredd, fel y llefarodd wrth ein hynafiaid, ei drigaredd wrth Abraham a'i had yn dragywydd. Ac arhosodd Mair gyda hi tua 3 mis, ac yna dychwelodd adre. Amen. Wel, bore yma te, dyn ni'n dechrau ar gyfnod bach lle byddwn ni'n edrych ar gymeriadau, os liciwch chi, hanes y Nadolig wrth arwain lan at y Nadolig, ac yn edrych ar sut mae'r arglwydd yn delio gyda pob un ohonyn nhw. Felly, fel ni'n sôn, nesaf, byddwn ni'n edrych ar y doethion. Ond wrth I ni arwain lan at hynny, beth I ni'n gweld fan hyn yw sut mae'r arglwydd yn cymryd rhywun fel Mair ac yn rhoi ei ffafr iddi hi. Rhoi ei ffafr iddi hi, mewn ffordd anhygoel. Ac yna beth I ni'n gweld yw sut mae hi, trwy ffydd a trwy ddealltwriaeth o'r addewidion mae Duw wedi rhoi yn y Beibl yn ymateb. Sut mae hi'n ymateb gyda'i chalon. A ngweddi fi yw y byddwn ni yn efelychu, yn copio mewn gwirionedd yr ymateb yna mae hi'n ei ddangos fan hyn. A byddwn ni'n dod at hynny mewn munud.
Yn gyntaf te, pwy oedd Mair? Beth oedd yn special amdani hi? Wel, dim byd mewn gwirionedd, oedd dim byd yn arbennig amdani hi yn ei hunan. Oedd hi'n wyryf, virgin, ddim wedi cael rhyw gyda neb. Oedd hi'n ferch ifanc, oedd hi wedi dyweddio gyda bachgen o'r enw Joseph, ac oedd e, nodi'n pwysig, o di Dafydd. Mae hwnna'n bwysig. Wrth gwrs, yn yr hanes, dyna sut mae'r arglwydd yn cadw ei addewidion unwaith eto trwy hynny. Ond mae'r ffaith ei bod nhw wedi dyweddio chydig bach yn fwy arbennig na falle dyweddiad yn ein dydd ni. Os chi'n dyweddio heddi, chi jyst yn gallu torri fe off a mewn rhyw fath o no strings attached. Does dim rhaid i chi wneud unrhyw beth arall. Pryd hynny, byddai rhieni y ddwy ochr, achos bod e'n arranged marriage, yn drefniant, wedi arwyddo cytundeb gyda'i gilydd yn y dyweddiad. A felly, o'n nhw wedi ymrwymo i gilydd pryd hynny, a dyn byddai cyfnod o baratoad gyda nhw cyn y briodas. Felly, o'n nhw yn y cyfnod o baratoad yna, fan hyn, fi'n siŵr bod lot o chi'n gwybod hyn wrth gwrs, ond beth mae'n golygu yw fod e'n binding. Fod y contract wedi ei wneud a bod nhw wedi ymrwymo i'w gilydd. Byddai rhaid iddyn nhw ysgaru yn swyddogol os bydden nhw eisiau penderfynu peidio priodi o'r pwynt yma ymlaen. Felly, mewn gwirionedd, doedd dim troi yn ôl. A beth sy'n bwysig am hynny? Pan bod fi'n esbonio hynny? Wel, beth mae'n dangos i ni yw amseru perffaith Duw. Oherwydd, beth sy'n digwydd fan hyn yw, mae'r arglwydd yn camu mewn i'r sefyllfa yn union ar yr amser lle dyn nhw ddim wedi cael cyfathrach gyda'i gilydd, felly mae hi dal yn wyryf i ddangos mae o'r ysbryd glân mae'r babi'n dod, mae'r arglwydd yn cael ei eni, ac ar yr un pryd mae'n sicrhau fod uned deuluol diogel ar gyfer yr arglwydd Iesu. A chi'n rhyfeddol yw hynny, union amser cywir i'r arglwydd i ddod. Nid damwain, nid cyd-ddigwyddiad yw y pethau yma, a byddwn ni'n edrych ar hanes Ruth heno fel di sôn. A ni'n gweld yr un peth yn fyna, bod Ruth digwydd bod yn lloffa yn cae Boaz. A bod Boaz digwydd bod yn kinsman redeemer, yn brynwr ar gyfer... Na, nid digwydd bod yw e, amseru perffaith Duw yw e. Mae'r cyfan yn adlewyrchu rheolaeth Duw, grym rheoli Duw dros y sefyllfa i gyd. Ac unwaith eto fan hyn, mae nodiadau o'r misoedd ac o'r amser mwyn darlunio hynny i ni. Nid damwain yw e, fod yr arglwydd wedi trefnu pethau fel hyn. A felly mae Mair wedi cael ei chyflwyno i ni. Wedyn, mae yna ddatganiad yn dod gan yr angel. A beth yw'r datganiad yma? Mae hi'n dweud rhai pethau. Adnod 28 i ddechrau te. Aeth yr angel ati a dweud, henffych well tydi yr un y rhoddodd Duw ei ffafr iddi hi. A mae'r arglwydd gyda thi. Ac eto wedyn adnod 30, medde'r angel wrthi, paid ag ofni Mair oherwydd cefaist ffafr gyda Duw. Tybed ych chi wedi meddwl beth mae hynny'n ei olygu? Y pwynt, wrth gwrs, yw ei bod hi wedi ei bendithio'n fawr, ond fod yr arglwydd wedi rhoi ei ffafr iddi hi. Nawr, mi fyddwn ni'n dod i weld, wrth gwrs mewn munud, beth yw'r ffafr yna mae'n ei ddangos iddi hi. Oherwydd mae'r greadigaeth, mae pobl ddew trwy hanes i gyd nawr wedi bod yn aros am ganrifoedd am yr had, am gyflawniad yr addewid, am fyseia. Am un fyddai'n dod i achub. Maen nhw wedi bod yn aros i had efa i ddod a sathru pen y sarf. Yn ddiddorol, mae hwn chydig bach aside. Yn Genesis 3, mae'r had yn cael ei addo nag yw e. Ac yn Genesis 4 wedyn, ni'n clywed am Cain ag Abel. A chi'n gwybod, enw Cain, yn ddiddorol iawn, mae'n golygu yr un sydd wedi dod. Mae'r arglwydd wedi darparu dyn i fi. A mae sawl un yn nodi fyna, tybed ai beth mae'n golygu yw bod hi'n meddwl mai Cain oedd yr had oedd yn mynd i ddod. Dwi ddim yn gwybod p'un oedd hynny yn wir neu ddim, dyw hi ddim yn dweud hynny, ond mae'n dweud mae'r arglwydd wedi darparu dyn. Tybed oedd hi'n meddwl mai Cain oedd yr had oedd yn mynd i hachub nhw. Ond wrth gwrs mae'n cael dipyn o sioc yn nes ymlaen i ffindio mas mai nid fe yn amlwg yw yr had. Ond beth bynnag, o hynny ymlaen, maen nhw'n aros am gyflawniad yr addewid yma. Maen nhw'n aros am achubor. A mae'r arglwydd nawr yn dangos ffafr i Mair trwy ddweud, fi di dy ddewis di, i waith mawr.
fi wedi ddewis di i fendith anferthol. A mae y gair groi gan dangos ffafr fan hyn, neu rhoi ffafr, yr un gair a sy'n cael ei ddefnyddio yn Effesiaid 1:6, lle ni'n clywed am y gras dyn ni wedi ei dderbyn yn yr anwylid. Ych chi ddiddorol? Y gras dyn ni wedi ei dderbyn. A felly, i dderbyn ffafr Duw, yw i dderbyn rhodd o ras gan Dduw. Dyna beth mae'n dweud wrth Mair fan hyn. Dwi wedi ddewis di i dderbyn rhodd o ras. Fel rhywun, fi'n siŵr Nadolig yma, bydd pobl yn rhoi anrhegion i'w gilydd ac i chi, rhodd o ras. O chi ddim wedi heiddi, mae'n ni roi i chi. A dyna mae'r arglwydd wedi wneud wrth gwrs. A'r rhodd yna yw nid yn unig yr arglwydd Iesu hunan, ond y fraint o fod yn fam i'r arglwydd Iesu. Y fraint nawr y bydd yr arglwydd Iesu bydd hi'n cario yr arglwydd Iesu. Mae hi'n cael braint once in a lifetime, nag yw e. Fod hi yn cario am 9 mis yn ei chorff yr arglwydd Iesu. Ond ar yr un pryd, i ni gyd wedi derbyn yr un math o ras. Mewn ffordd gwahanol, ond yr un math o ras i ni wedi derbyn, rhodd o ras oddi wrth Dduw yw yr arglwydd Iesu. Yn y ffordd, mae'r arglwydd Iesu wedi dod mwyn be? Preswylio ynddo ni, trwy ffydd. Mwyn dod a preswylio trwy ffydd ynddo chi a fi. Dyna mae Paul yn dweud yn Galatia 2, ynddo fe. Nid fi sy'n byw mwyach, ond Crist sydd yn byw yno fi. A'r bywyd yr wyf yn nawr yn ei fyw, dwi'n ei fyw trwy ffydd. Ac felly, mae'r un ffafr wedi cael ei ddangos i ni hefyd. I ni'n gallu edrych ar Mair a meddwl, waw, o'n ni fydden ni'n hoffi bod yn Mair. Wel, bydden ni'n dweud, mae'n well na Mair. Mae'r arglwydd yn preswylio ynddo ni trwy ffydd, nid am 9 mis, ond yn dragwyddo. A be nath daro fi oedd ymateb Mair. Sa'n gwybod sut byddech chi'n ymateb i angel yn dod o'ch blaenau chi ac yn dweud, wel, mae'r arglwydd wedi rhoi ei ffafr i ti, ond mae hi yn cael ei chythryblu yn fawr. Yn Saesneg troubled. Mae'n cael ei chythryblu gan yr ymateb, gan y geiriau yma, y cyfarchiad yma, datganiad yma gan yr angel. Sut byddech chi'n ymateb? Dwi ddim yn gwybod sut byddech chi'n ymateb. I weld angel heb sôn am clywed y geiriau yma, ond mae'n siŵr bod ni'n meddwl i ddechrau, be sy'n digwydd, wrth gwrs, mae'n siŵr bod ni'n meddwl hynny. Ond dwi ddim yn meddwl mai amau y geiriau yma hi fan hyn. Dwi'n credu mai amau ydy'n siarad gyda fi. Wyt ti'n siŵr bod hwn yn wir i fi? Bod yr arglwydd wedi dangos ffafr tuag ato fi? Wyt ti'n siŵr mai fi ti'n siarad gyda? Sut fath o gyfarchiad yw hwnna i rywun fel Mair? Mae chydig bach fel, sy'n gwybod chi wedi gweld rhyw sefyllfa falle lle mae rywun yn siarad gyda rywun, a mae'r person, wyt ti'n siarad gyda rywun tu ôl i fi? Achos diw beth ti'n dweud ddim yn gwneud sens i siarad gyda fi. Mae Mair yn ymwybodol o pwy yw hi. A y rheswm fi'n dweud hynny yw oherwydd y gan sydd yn dod nes ymlaen. Mae hi'n gwybod ei bod hi'n anheiddiannol. Ond ar yr un pryd, mae hi yn derbyn. Iddi hi yma'r neges yma nes ymlaen. Dyw hi ddim yn troi rownd at yr angel ac yn dweud, wel, o'r diwedd mae rhywun wedi sylwi ar fy potensial i. O'r diwedd mae rhywun wedi sylwi bod fi'n werth rhywbeth. Dim o gwbl. Nawn ni weld yn y gan mewn munud bod hi'n sylweddoli mor anheiddiannol ydy hi. A mae hwnna'n ymateb da, nag yw e? Ei bod hi'n ymwybodol o pwy yw hi, o'i gwendidau hi, ei bod hi'n neb. Ac eto fod yr arglwydd wedi ei dewis hi. Nawr, i symud ymlaen. Fod Mair wedi cael ei bendithio'n fawr, nid hi yw ffocws y darn. Nwch chi sylwi, yn y cyfarchiad neu yn y datganiad gan yr angel wrth iddo fe fy mlaen, mae Mair wedi derbyn ffafr Duw do, ond mae'r spotlight ar yr un sydd wedi cael ei addo, nid ar Mair ei hunan. Ti wedi dyfendithio, mae Duw yn mynd i dynneud i'n rhywun pwysig mewn hanes, nid oherwydd pwy wyt ti, ond oherwydd pwy fydd yr un rwy ti yn magu, pwy yw'r un fydd di'n derbyn, sef yr arglwydd Iesu. Felly adnod 30 i 33, meddai'r angel wrthi, paid ag ofni Mair, oherwydd cefais ffafr gyda Duw ac wele byddi'n beichiogi yn dy groth,
ac yn esgor ar fab, a gelwi ef Iesu. Bydd hwn yn fawr, a mab y goruchaf y gelwir ef. Rhydd yr arglwydd yw iddo orsedd Dafydd ei dad. Sut? Mae'n cael gorsedd Dafydd ei dad. Wel, trwy Joseph wrth gwrs. Ac fe deyrnasa ar di Jacob am byth, ac ar ei deyrnas ni bydd diwedd. A felly mae'r spotlight yn cael ei roi nid ar Mair, fod Mair yn special yn ei hunan, ond fod yr un sydd yn mynd i fod ynddi ac yn cael ei magu ganddi hi yn arbennig. A sylwch, nid Mair sydd yn gwneud Iesu'n special. Yr arglwydd sydd yn. Mae yna addewidion yn cael ei roi. Byddi'n beichiogi, gelwi ef Iesu. Bydd hwn yn fawr, garantid. Ac yna, rhydd yr arglwydd ddiw iddo orsedd Dafydd ei dad. Beth mae Mair yn neud? Beth mae Mair yn dod o'r bwrdd? Dim byd. Mae'r arglwydd yn gwneud y gwaith i gyd. Mae hi jyst yn iste yna, ac yn derbyn fel petai. Ac yn yr un ffordd pan mae'r arglwydd yn dangos ei ras a'i ffafr i ni, beth i ni'n neud? Derbyn. I ni ddim yn dod â unrhyw beth i'r bwrdd, dim ond yn derbyn, ac yna'n gadael i'r ysbryd i wneud y gwaith ynddo ni. A felly mae'r arglwydd yn rhoi addewid, a mae'n cael ei alw'n Iesu, mae'n dweud, Joshua yw'r enw Iesu, fel mae lot yn chi'n gwybod, fi'n siŵr, yr arglwydd neu Yahweh sydd yn achub. Dyna beth mae'n golygu. Cwbl addas, fod e'n enw cyffredin ar y pryd, yr arglwydd sy'n achub. Ac wrth gwrs, mae'r statws yn addas hefyd nag yw e. Bydd e'n fawr. Mae hwnna'n understatement, bydd e'n fawr. Yr un mwyaf dylanwadol sy'n cael mwyaf o effaith dros hanes yw'r arglwydd Iesu. Brenin tragwyddol. Mab y goruchaf, mab Duw ei hun, yn cael ei ddatguddio nawr i fod y plentyn yma fydd hi yn rhoi genedigaeth iddo. Na chi rhyfeddol bod yr arglwydd yn dewis preswylio mewn rhywun fel Mair. Ac eto, yr un rhyfeddol yw fod yr arglwydd yn dewis preswylio ynddo ni. I ni di edrych ar yr eglwys, a beth mae'n dweud wrthyn ni? Mae wedi dod i preswylio mewn pobl, yn ei ysbryd, trwy ysbryd. Na chi rhyfeddol yw hynny, fod yr arglwydd wedi dewis dod a preswylio yn ein plith ni. A mae hwnna, i ni wedi clywed gymaint o weithiau, mae'n gallu colli effaith. Mae'n gallu colli effaith arno ni. Sylweddoli, o'r newydd, gobeithio, mae'r arglwydd, Duw y creawdwr, Duw y cynhaliwr, Duw gwaredwr y byd, yn preswylio yno ni, drwy ysbryd. Na chi ryfeddod yw hwnna. Nawr, pa wahaniaeth dyle hynny wneud? Wel, sylwch nawr ar y gân. Cân Mair. I ni neidio dros sawl peth gyda llaw, does dim amser i fynd drosti nhw. Gael jyst wneud pwynt o un peth hyfryd yn Can Elizabeth. Neu ymateb Elizabeth dylwn ni ddweud, sori. Mae hi'n dweud, sut y daeth ddim rhan, adnod 43, sut y daeth ddim rhan i fod mab fy arglwydd yn dod ataf. Wrth y modd gyda hwnna. Sut mae mam fy arglwydd yn dod ataf fan hyn? Ych chi'n rhyfeddol yw hwnna. Allwch chi edrych dros hwnna eich hunan. Ond o ran y gân, beth mae'r gân yn dangos i ni yw fod Mair, mae hi'n dweud cyn hynny nag yw hi, adnod 38. Dywedodd Mair, dyma law forwyn yr arglwydd, bydde di mi yn ôl dy air di. Mae yna rai yn dweud, wel na fe, mae hi jyst yn dweud, wel, os wyt ti'n dweud, fi'n mynd i wneud. Fel petai hi bron yn reluctant yn dweud, wel, oce, ffain. Beth bynnag wyt ti, os ti'n dweud, iawn. Nid dyna'r ymateb o gwbl. Mae hi'n deall sofraniaeth yr arglwydd, ond mae hi hefyd yn deall y fendith mae hi'n profi fan hyn. Oherwydd mae'r gân yn adlewyrchu ni calon Mair. A mae'n fendigedig. Mae hi'n deall bod hi'n cyfri y gost. Mae hi'n deall beth sy'n mynd i ddigwydd iddi hi. Dyw hi ddim yn dwp gyda llaw. Mae hi'n deall nawr fod yr arglwydd wedi dewis y llwybr yma iddi hi. Mae yna flynyddoedd nawr o pobl yn siarad am Mair mewn ffordd ofnadw. Siarad tu ôl i'w chefn hi, bychanu hi, ddim eisiau ymwneud â hi. Cael ei gwrthod o bethau. Heb sôn am
y cwestiwn mawr, beth mae Joseph yn mynd i weid pan mae'n sylweddoli beth sydd wedi digwydd. Ydy Joseph yn mynd i gredu? Os bydde Joseph yn ei reportio hi, gallai hi gael ei llybyddio. Just i ddeall difrifoldeb y sefyllfa. Okay? Ac eto, heb wybod beth mae Joseph yn mynd i ddweud, heb wybod beth sy'n mynd i ddigwydd yn union, mae hi'n canu can fel hyn. A fi'n meddwl bod e'n esiampl mor dda i ni o allu deall, os i ni'n deall pwy yw Duw, i ni'n gallu gorfoleddu yn yr arglwydd a'i addewidion heb weld cyflawniad pob peth eto. I ni'n gallu gorfoleddu yng nghanol tristwch, yng nghanol cyfri y gost o ddilyn Iesu. Pan mae pethau'n anodd, pan mae pethau'n dywyll, i ni'n gallu gorfoleddu yn yr arglwydd. Oherwydd mae'r bendithion yn rhagori 100,000 gwaith ar y pethau sydd yn anodd, ar y gost. Dyna beth i ni'n gweld fan hyn. Mae'n rhyfeddol oherwydd yn y gan, dyw Mair ddim hyd yn oed yn crybwyll rhai pethau. Dyw hi ddim yn crybwyll y gost. Dyw hi ddim hyd yn oed yn dweud, ond arglwydd, beth mae'n ffrindiau fi'n mynd i, beth am Joseph, beth am hyn, beth am llall. Ond arglwydd mae pobl yn mynd i droi cefn arna i. Dyma mae Mair yn dweud, adnod 46. Y mae fy enaid yn mawrygu yr arglwydd, a gorfoleddodd fy ysbryd yn new fy ngwaredwr, a mi ddo ystyried distadledd ei lawforwyn, oherwydd wele o hyn allan fy ymgelwyr yn wynfydedig gan yr holl genedlaethau, oherwydd gwnaeth yr hwn sy'n nerthol bethau mawr i mi, a sanctaidd yw ei enw e. Y mae ei drigaredd o genhedlaeth i genhedlaeth i'r rhai sy'n ei ofni e. Gwnaeth rymister a'i fraich, gwasgarodd y rhai balch ei calon. Tynnodd dywysogion o ddiar ei gorseddau, a dyrchafodd yr rhai distydl, llwythodd yn ewynog ar rhoddion, ac anfonodd y cyfoethogion ymaith yn waglan. Cynorthwyodd ef Israel ei was, gan ddwyn i'w gof ei drigaredd. A fel y llyfarodd wrth ein hynafiaid, ei drigaredd wrth Abraham a'i had yn dragowydd. Mae'n bosib bydd hi'n cael ei llybyddio. Mae'n bosib, sicr bydd ei rhieni, bydd ei ffrindiau hi ddim eisiau unrhyw beth i wneud â hi rhagor, byddech chi'n meddwl. Heblaw am Elizabeth gyda llaw, mae Duw wedi datguddio hwnna iddi hi. Na chi ras Duw eto. Ac eto mae hi'n canu mawl i'r arglwydd. Pam? Oherwydd mae hi'n deall pa mor fawr yw beth mae Duw yn gwneud fan hyn, wedi gwneud yn ei plithu. Mae hi'n deall bod hanes yn mynd i newid o'r pwynt yma ymlaen. Mae hi'n gorfoleddu yn ei gwaredwr. Mae enaid hi yn mawrygu'r arglwydd. Ac oedd hwnna'n taro fi, fi'n credu os bydde Mair yn dod nôl nawr a gweld sut mae rhai pobl yn dyrchafu Mair i fod yn rhywun sanctaidd, bydde hi'n cysau e. Bydde hi'n methu credu'r peth. Oherwydd beth mae chan i'n dangos i ni fan hyn. Mae jyst rhyw ferch ifanc distydl yw hi. Ydy mae hi'n bod yn ifydd, ydy mae hi yn caru'r arglwydd, ond does na ddim byd yn arbennig amdani hi, a mae hi'n gwybod hynny. Mae hi eisiau i bawb edrych ar ac i fawrygu yr arglwydd. Edrychwch ar yr arglwydd, edrychwch beth mae hi'n gwneud fan hyn. Peidiwch edrych arni hi, y cwbl mae hi'n gwneud yw derbyn. A mae'r un peth yn wir i ni, nag yw e. Pob un lle mae'r arglwydd wedi dangos ei ffafr iddyn nhw, a rhoi ei ffafr, wedi dangos gras i ni. I ni ddim yn dyrchafu'r hunan, a ni ddim eisiau bod pobl yn ein dyrchafu ni. Mae'n demtasiwn gyda llaw. O, na dda wyt ti. O, na ffyddlon wyt ti. O, na addfwyn wyt ti. Yr arglwydd sydd eisiau i'w fawrygu. Ni eisiau bod yr arglwydd yn cael ei ddyrchafu oherwydd fe yw'r un sydd wedi gwneud y gwaith yno ni. Gorfoleddodd fy ysbryd yn new fy ngwaredwr, a mi ddo ystyried distadledd ei law forwyn. Mae hi'n deall, bydd hi nawr yn cael ei galw'n wynfydedig, fi wrth y modd gyda hwnna. Mae hi'n deall nawr, oherwydd beth mae Duw yn gwneud trwyddi hi, bydd hi'n wynfydedig. Yn yr un ffordd ydyn ni'n
edrych ar Gristnogion dros hanes, a dyn ni'n gallu dweud maen nhw'n wynfydedig. Gwyn eu byd nhw, oherwydd beth mae Iesu wedi gwneud yn eu bywydau nhw. Nid oherwydd pwy yw nhw, ond oherwydd beth mae Duw wedi gwneud ynddyn nhw. Ac yn yr un ffordd fan hyn, mae hi'n dyrchafu yr un sydd yn gwneud y gwaith. Gai ofyn i chi, pryd oedd y tro diwethaf i chi ddyrchafu'r arglwydd Iesu? I chi fawrygu enw Crist? I ni'n gwybod dylen ni'n neud ond chi'n gwybod, yn enwedig yn ein amser gweddi ni, yn ein sgyrsiau ni, yn gyffredinol nawr, yn ein canu ni. I ni'n aml yn gallu bod yn meddwl cymaint mwy am yr hunan, ac am fod eisiau bod pobl yn gweld mor dda, mor ffyddlon, mor addfwyn, mor beth bynnag yw wedyn ni, bod ni ddim yn dyrchafu yr arglwydd Iesu, yr un sydd wedi'n gosod ni, lle ydy ni. Gaich annog chi, wythnos yma, i fod yn fwriadol yn dyrchafu enw Crist, yn eich sgyrsiau, yn eich gweddiau. Wrth droi at yr arglwydd mewn gweddi, pa mor aml i ni'n troi, pan bod pethau mor anodd arglwydd. Pan bod fi'n gorfod wynebu hyn, pan bod fi'n gorfod wynebu'r llall. A ni'n gallu bod yn onest gyda'r arglwydd, wrth gwrs bod ni yn. I ni'n gallu tywall ein calon at yr arglwydd. Ond gwnewch yn siŵr, mae nid dim ond hynny chi'n gwneud. Oherwydd wedyn, chi'n colli golwg ar y darlun mawr, sef, fod y pethau yna i gyd yn wir, fod pethau'n anodd, fod stormydd bywyd i gael, mae gyda fi waredwr. A mae di sicrhau achubiaeth i fi. Mae achubiaeth wedi dod trwyddo fe. A mae'n preswylio ynddo fi. A felly, y pethau yna, bod fi ddim yn deall nhw, fi'n gorfoleddu yn fy ngwaredwr. Mae fel, fi'n siŵr bod ni'n teimlo hyn yn aml, ni'n gallu mynd mor, mewn i ryw fath o ryt, bod ni mor wedi dod i arfer â phethau. Ni'n dod i arfer gyda pethau sydd gyda ni. Arfer gyda'r arian, y cyfoeth, y popeth sydd gyda ni o'n cwmpas ni. Un yr un ffordd, fel Cristnogion, ni'n wedi arfer gyda'r ffaith bod Duw yn raslon ac yn darparu fydd ar ôl dydd ar ôl dydd. Weithiau ni'n cael ein atgoffa mewn mawl wrth i ni ddod gerbon yr arglwydd, os ni'n tynnu'r arglwydd Iesu mas o'n nghalon ni, sgen i ddim byd. Dim byd. Dwi'n golledig, dwi'n hopeless, dwi'n farw. Dyna beth ydw i heb yr arglwydd Iesu. Dim byd. Ac os yw hynny'n wir, wrth i fi ddod a cael yn atgoffa pwy yw fi eisiau gorfoleddu fe, achos fe yw popeth i ni, felly, os dwi'n ddim byd hebddo fe. Tybed, pan i ni yn dod yn Gristnogion neu fel Cristnogion, pan mae pethau'n anodd, beth sydd ar ein gwefusau ni wrth droi at yr arglwydd? Ie, mae'n iawn i ddod a'r beichiau yna, ond peidiwch â gadael i'r beichiau yna fod y prif beth yn eich perthynas chi rhwng chi a'r arglwydd. A'r unig beth. Dyna'r temptasiwn, ynddo fe? Wrth i ni ddod at yr arglwydd, mae dim ond dyna yw ein canu. Ein can cyntaf ni ddyle fod, a fi'n cael yr argraff, os ych chi'n rhywbeth fel fi, os fyddech chi'n canu can Mair gyntaf, byddai'r pethau eraill yn diflannu. Bydden nhw'n dod yn ddim byd. Oherwydd beth sy'n digwydd wrth i ni gael yn atgoffa o'r pethau mae Mair yn atgoffa ni o, yw yn sydyn, dy'r pethau eraill ddim mor bwysig. Hyd yn oed os dwi yn stryglo, hyd yn oed os dwi yn torri fy nghalon am rhywbeth, os dwi dan y don am rhywbeth, dwi ar y graig. Dwi ar y graig. Ac felly wrth i ni ganu, byddwn ni'n canu cannoedd, mae'n siŵr o garolau y Nadolig yma eto. Ydych chi'n ei canu nhw reluctantly? Ydych chi'n canu nhw yn golygu'r geiriau? Ydych chi'n canu nhw'n llawen? Nid bod chi'n ceisio gorfodi eich hunan i fod yn llawen gyda llaw. Nid emosiwn o ryw fath o gynhesrwydd ffals fi'n sôn am fan hyn. Llawenydd, dofn, reality. Mae'n ddigon posib fod Mair yn canu'r gan yma gyda dagren yn ei llygad hi. Oherwydd fod hi'n sylweddoli'r gost. Ond mae ei chalon hi'n gorfoleddu oherwydd gweitha'r gost. Gweitha'r baich mae'r bendithion yn fwy. Does na neb tebyg i'r arglwydd Iesu. Does na neb yn deilwng o fawl
fel yr arglwydd Iesu. Mae gwaredigaeth wedi dod i y byd. Sut allwch chi beidio gorfoleddu bob dydd gan wybod fod y gwaredwr wedi dod i breswylio yn eich calon chi? Nawr, mae Mair yn dweud lot o bethau a dyn ni ddim yn gallu edrych mae amser wedi mynd. Ond sylwch, mae hi'n ymwybodol o'r addewidion mae Duw wedi gwneud i'w hynafiaid. Cynorthwyodd ef Israel ei was gan ddwyn i'w gof ei drigaredd. Adnod 54 ac yna 55. Fel y llefarodd wrth ein hynafiaid ei drigaredd wrth Abraham a'i had yn dragywydd. Mae hi'n deall, mae Duw wedi gaddo hyn a nawr mae Duw yn cyflawni. Mae hi'n gwybod bydd Duw yn dilifro, bydd Duw yn gweithredu. A y rheswm mae hwnna'n bwysig yw oherwydd ar un wedd mae yna lot o unknowns fan hyn, yn dos e. A fydd Joseph yn ei derbyn hi. A fydd ei theulu yn troi chefn arni hi. Un peth mae hi'n gwybod yw mae'r Meseia wedi dod a mae'n mynd i wneud y gwaith. Mae'n mynd i dynnu y beilchion i lawr, mae'n mynd i ddyrchafu rhai distedol. Mae hi'n sicr o hynny, mae hi'n ymddiried yn yr arglwydd. Nid yn unig i fod y hyn sy'n digwydd yn wir, fod y gwaredwr wedi dod i breswylio, ond fod e'n mynd i wneud y gwaith. Fod e'n mynd i orffen y gwaith, mae wedi gaddo y bydd e'n wneud. Adnod 45, yn gorffen gyda hyn. Mae Elizabeth yn dweud un peth arall sydd yn her ac yn anogaeth i ni. Gwyn ei byd yr hon agredodd, neu falle allwn ni ddweud fan hyn, yr un agredodd, y cyflawnid yr hyn a lefarwyd wrthi gan yr arglwydd. Gwyn dy fyd di, os wyt ti'n credu y bydd yr arglwydd yn cyflawni y gwaith mae'n dweud mae'n mynd i wneud. Gwyn dy fyd di, os wyt ti'n credu. Amen.